Delhi ni kiphilwi hasteo phai sokphai kheno kwrak salo ILA sakam nogo montri NC Debbarma no nainani thangkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Sak hamya montri NC Debbarma bai kok salaikha montri okra Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno bini sak hamno twiwi sak nainai rok bai kok salaikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Salnwi saltham romwi sak sori hamthaiya tongmani hasteni revenue tei bolong bedekni montri mwchang NC Debbarma. Phiyaba chasal sarigo achomsa sak hamya barimani bagwi twlangjakmani bono ILA sakham nogo. Chasalni simi saltham romwi ILA sakham nogo kwlaijak tongmani IPFT bodolni achukphang montri NC Debbarma. Kwrak salo Delhi ni kiphilwi hasteo phai sokphai kheno ILA sakham nogo montri NC Debbarma no nainani thangkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Sak hamya montri NC Debbarma bai kok salaikha montri okra Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno bini sak hamno twiwi sak nainai rok bai kok salaikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Sugar tei blood pressure kisa barijak bini. Abo hai kheno chai nwngwi mayani bagwi sak sori noromjak bini. Phiyaba daktino hamwi ILA sakham nokni discharge mannai montri NC Debbarma hwnwi sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. আমাদের মন্ত্রিমণ্ডলের বরিষ্ঠ মন্ত্রী এবং আইপিএফটির প্রেসিডেন্ট এনসি দেববর্মা, এখন ডাক্তারদের যে রিপোর্ট এবং ওনার সঙ্গে কথাবার্তা বললাম, ভালো আছেন। বলেছি আরও 1-2 দিন যদি প্রয়োজনে থাকুন। BP, sugar control আছে, আর খাওয়া দাওয়াটা একটু ঠিক হয়ে গেলে উনি হসপিটাল থেকে ডিসচার্জ হয়ে যাবেন। আর এমনিতেই সব দিকে সব ঠিক আছে। কবে নাগাদ হতে পারে? ডাক্তারের সাথে কথা বললে কিছু ডিসচার্জ কবে? ডাক্তারবাবু ডাক্তার, আমি বললাম সব কিছু ঠিক আছে, খাওয়া দাওয়াটা একটু অ্যাবনর্মাল আছে, রুটিনে চলে আসবে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.